Stop, mets le son. Si tu entends parfois marcher au-dessus de chez toi, alors que tu es au dernier étage, écoute bien cette histoire. Il est 2h22 du matin. Le plâtre de ton plafond craque, comme des pas lents et lourds. Inquiet, tu frappes 3 fois contre le plafond. En réponse, 3 pas résonnent, bien plus proches. Tu lances l'application dictaphone de ton téléphone. Sur le spectre sonore, un mot apparaît distinctement au-dessus des fréquences habituelles. Chut. De la poussière commence à tomber en fines lignes, comme des doigts qui chercheraient une prise. Tremblant, tu pointes la caméra de ton téléphone vers le plafond. Sur ton écran, tu vois quelqu'un te filmer d'en haut. Pourtant, quand tu lèves les yeux, il n'y a que le plâtre blanc. Le néon se met à clignoter. À chaque flash, la distance entre toi et la caméra imaginaire rétrécit. Un souffle froid semble passer dans l'ampoule. Tu distingues une bouche qui chuchote. On manque de place. Le plafond se déforme, une bulle apparaît, et à l'intérieur, l'empreinte d'une main pressée de l'autre côté. Tu recules. Terrorisé. Ton téléphone vibre. Une notification s'affiche. Demande de colocation acceptée. La dernière chose que tu vois, c'est une trace de pas qui s'imprime au plafond, orientée vers le bas. Commente, plafond, si tu veux une partie 2.